E poi E tre ochi che tre di cuore che... Ma dopo qua, va bene anche per lui, eh?